Dodatkowo, odnosząc się do tematu pobierania organów, też chcę podać jeden przykład. Czegoś podobnego, o czym mówił Ahong, doświadczyłam także ja. Pamiętam, jak w 2006 roku w Centrum Transplantacji w szpitalu Taida w Tianjin pojawiło się 37 Arabów z Arabii Saudyjskiej. Tłumaczyli, że wybierali mieszkańców prowincji Xinjiang, czyli Ujgurów, bo są oni czyści. To okropne. Tak, czyste organy. Tego wymagano. Gdybym mieszkała w Chinach, to bym o tym nie wiedziała. Towarzyszyłam wtedy znajomemu. Był z nami także jeden z oficjeli rządowych. Zapytałam go, tak wiele osób przebywa do Chin, jak długo muszą czekać na organy? Odpowiedział, że od około miesiąca do 6 miesięcy. Pomyślałam, wow, tak krótko? Skoro tak warto czekać, to ile organów muszą przygotować? To nic innego jak zarobek podyktowany podażą, zabijanie ludzi na żądanie, czynienie zła na żądanie. To jest po prostu okropne. Początkowo nie wierzyłam w mordowanie wyznawców Falun Gong, ale kiedy Międzynarodowy Sąd w Wielkiej Brytanii przedstawił prawdziwy rozwój wypadków na podstawie śledztwa, byłam zszokowana i mówiłam, czy to jest prawda? W istocie, to jest prawda i chcę to jeszcze raz podkreślić. To jest zabijanie ludzi na żądanie.